Sudah? Anakku, makkokkoe nakennako lasa, maelokka passalako ri saliweng kampongnge. Mappebalini anakna lao ri ambo'na makkeda, Idi bawang ambo, narekko iyaro akkattata aga tapuada utemmu madeceng manenna. Raja Gumejaia massuroni makkebburengngi anakna bola aju ri tengngana ale'e. Ambo'na temmaka nasessena alena, maeloni napassala anakna. Ri esso purae napattentue, makkedani Raja Gumejaia. Eh, anakku, akkatutuko ri onrong matu. Tiwini labellang mancaji passigong. Mappebalini anakna lao ri ambo'na makkeda, Iye, ambo, utiwini iyae labellang maccuerika. Adanna ana rajae, labellang iyanaritu asu mabbellang tellu mena. Iyanaro winru urane ritanroi mancaji asu. Makkuniro ana rajae nasalai arajangnge lao ri onrong mabelae. Tetti'ni wae matanna. Jokka sappai bolana. De'na maitta naruntu'ni bola purae riebbu. Siare-are uleng monro ri tengngana ale'e. Iyaro ana' dara rajae tuli labellangngi sibawangngi. Ana' dara rajae de' naengka nanno pole ri adeneng bolana. Nasaba' sininna parellu esso-essona pura manenni ripassadiangengngi. Ana' dara rajae napoji mattennung. Narekko tudani mattennung, engka toni labellang jagai seddena. De'na naisseng tegani marellau tulung, nasaba' labellammi engka ri seddena. Mattengnganna apusang, natappa makkeda muni ana' rajae. Labellang, oh labellang, alangnga toropokku labellang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan tepuk tangan yang meriah untuk peserta putri dengan nomor 15. Dan selanjutnya kita akan melihat penampilan dari putra dengan nomor